Tradisyones ding balang metung kekatamu bilang kapurian at kapasalamatan king Ginu. Antimurin, yabe tala karing panalangin tamu ding anggang doktor, nurses, at sablang frontliners mabilug a yatu a sasaup at magmalasakit kekatamu kaniting pandemya, at ding sablang masakit a miapektuan na kaniting virus, king kumayap na la sanang malalagua. Magdaun kapasalamatan kambe ding karelang familia, Perlita Tamayo, Elmer and Antonina Lacanlale, king karelang 53rd wedding anniversary, Apostolado ning Panalangin, officers and members, Mr. and Mrs. Pedro and Norma Hilario, king karelang 40th wedding anniversary, birthday blessing nang Caitlin Joy Sampang. Para king malaguang kapaldanan da ri Edgar Garcia, Glesilda Bernandez, Alex Vergara, Joan Maravitug, Bernadette Lim, Maria Cristina Aromin, Leonora Dizon, Consuelo Mendoza, Nitz Sabado, Agustin Nelson Vitug, Ensing Kaugiran, Francis Lizama, Myla Cortez, Marlene Quitoriano, Mauro Vitug, Jenny Yumul, Mona Lisa Guiñalon, Arvin John David, Kelvin Kiambao, Delina Tumbaga, Josefina Kiambao, Kian Joe Kiambao, Arlene Apaya, Sunny Canlas. Yabe tala naman karing panalangin tamu ding kaluguran tamung meangu bie. Lalung-lalu na ri Lito Probadora, Valerio Puno Jr., Nestor Camacho, Zenaida Diaz, Chan Marie Merano, Antonio Del Rosario, Emigdio Lingad, Virgilio Cosio, Bienvenido Limson, Bending, Osang, Reboy, Diana, Martin, Lourdes, Emiliana, Salvador, Lina, Renato Jeronimo, Efren Bansil, Eugene Vitug, Ludovico Lazarte, Norberto Miguel, Erlinda Daquis, Jose and Neni Licuanan, Gaudencio Gozum, Florencia Gozum, Paz Gozum, Jeronimo Vitug, Porhinia Onggueco, Buenaventura and Leonor Mariano, Relito Mariano, Nelia Narciso, Jesse Kiambao, Pascuala Kiambao, Mariano Lozano, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Para king special intentions, kambe da ring karelang familia, Mr. Rodolfo and Vice Governor Lila G. Pineda, Governor Dennis and Yoli Pineda, Mayora Esmeralda G. Pineda, Board Member Mylene P. Cayabyab, Chris and Mel Imbo, Doctora Trinidad Roque Arcila, Priscilla Buan, Briella Hope Lugtu, Mirna Mercado, Liway Aviado, Rosalina Cagulangan, Remy and Hermie Vargas, Harvey Danan, Arnelito Mendoza, at Joy Escoto. kasalanan at sablang dungis, sala ning yatu at kayang asin, ya ing kayausan, ya ing dikilan. Bale na pari, bale na hari, bansang iniwi, taung mepili, kayang kewani, busal na ning yatu, ban kaya munye, ganap a patutu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan king Ginu tang Jesucristo, lugud ning Dios, at ing pamisan metung king Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, sisian tala ring kekatang kasalanan, ban karapat-dapat talang pagmasusian deting banal a misteryo. Ikang mitubud king Anak mung miyatad king mayap a balita ning kaligtasan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang panayan meng talapagligtas ibat banua, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang tinubud ning Dios ban mamatula king keyang balayan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Ibpa ming mayupaya, antabayanan me ing kabilugan a lelangan king pamaningat ning metung a Ibpa. Anti na ning pigkalub me king tau ing metung mung pigmulan, tipunan mu sanang miyabe-yabe mitmung kapayapan king metung mung pamilya, at papanatilian mu lang misasanmetung king lugud pamikakapatad. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Sang ibat king sulat nang Pablo karing tau Filipos. E ko sana sasawang kanaku. Binye mi na ing mayap a alimbawa kekayu. Pagumasdan yu la ring makiapus kaniti. Sinabi ku nang maralas kekayu, at ngeni mipapatangis kung ulitan. Dakal la ring mabibie antimong kasalang ning krus nang Kristo. Deti pawalang painturu king impyernu, uling ing karelang atyan yang gagawan dang Dios da. Binara pang pagmaragul itang sukat da sang pikarine, at bukud mung maulaga karela, ila ring miyayaliwang bage keti king yatu. Dapot para kekatamu, ing tune tang balen, yapin ing banua. King banua, karin ya manibatan ing panenayan tamung Talapagligtas, ing Ginu tang Jesucristo. Ding katawan tang matbud at malalaso, alilan na la, gawan nong kalupa ning keyang katawan a maslag king ligaya. At iti gawan na king kapamilatan na mu rin nitang upaya a gagamitan, ba nong sakupan ding sablang bage. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Masaya ku inyang sinabi ra kanaku, tara munta tamu king bale ning Ginu. Masaya ku inyang sinabi ra kanaku, tara munta tamu king bale ning Ginu. Masaya ku inyang sinabi ra kanaku, tara munta tamu king bale ning Ginu. At ngeni atyu tana makatalakad kilub ding pasbul ning Jerusalem. Masaya ku inyang sinabi ra kanaku, Tara, munta tamu king bale ning Ginu. Iting Jerusalem, kanayun nang tangalan, kasanting na, kaayus na ning pangalarin na. Karin pupunta la ring dayi, ring dayi ning Israel. Masaya ku inyang sinabi ra kanaku, tara, munta tamu king bale ning Ginu. Ban pasalamat king Ginu, antimo ing inutus na. Karin ding ari ning Israel magluklukan la, ban mukum karelang sasakupan. Masaya ku inyang sinabi ra kanaku, tara, munta tamu king bale ning Ginu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, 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 aleluya. Ayasahan mu la ring sabla mung kautusan, O Ginu, manatili ka kapilan man. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasya king mayap a balita agpang kang Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ngana namang Jesus karing keyang alagad, Kanitang misan, ating makwaltang makimetung a katiwala, singbung da king ing pibandian na panyera na mu ning katiwala. Inya pepayaus ne at kitang na keya, Nanu ing ababalitan ku tungkul keka? Munye kang kwenta kanaku tungkul king kekang pamanibala king pibandian ku, uling e na ka malyaring maging katiwala ku. Ngana ning katiwala king sarili na, Dalakuan na naku ning panginuan ku king pangakatiwala. Nanu ing daptan ku? E ku agyung sarul, makarine naman nung magpalimus ku. Ah, balu ku ne ing daptan ku. Milako ku man king obra at king obra ku, atin namang tanggap kaku karing pibale-bale ra. Tunggal-tunggal na lang pepayaus ding makiutang king keyang panginuan. Ngana ning minuna, Nu anti ing utang mu king kakung panginuan? Pekibat na, 100 a bariles a larung olibo. Ngana ning katiwala, O ini ing kasulatan ding utang mu. Lukluk ka at gawan meng 50. Mamalagwa ka. Kitnan ne ing kadua, Ika, nu anti ing utang mu? Pekibat na, 100 a kaban a trigu. Ngana ning katiwala, O ini ing kasulatan ning utang mu, 80 ing isulat mu. Pinuri re ning panginuan ing mapamirait a katiwala, uli ning pepakit nang katusuan. Uling maygit lang biasang mamahala ding taung makayatu kesa karing taung makadios. Mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. O ining ing mapamirait a talimhaga. Mapamirait ya uling munandili ing bida kening talimhaga, metung yang mapamirait a katiwala. Kadua, mapamirait ya ining talimhaga uling mali-mali ya ing kekatamung panlalawe. Mali-mali ing kekatang panlalawe. Gewa neng bida ing mapamirayit. Na balamu mu, kukunsintuduran na ning mikibandi ing katusuan na o ing kapamiraitnan na ning kayang katiwala. Na balamu mu agkatan na katamung maging mapamirayit mu naman. Ban kanita isadya tamu ing masanting tang kinabukasan, potang atyu tamu king maskup a kabilian, mamirayit na ka mu. Deng aliwa naman ing didinan dang panpuntu ya pin itang atin ya kanung foresight. Atin yang foresight ining katiwala. Aliwa ing pupurian na ing kayang katusuan, nune itang kayang foresight. Foresight ya pin itang kapagsadyan mu king daratang. Ha? Agad mung pagsadyan itang daratang. Ausan de ita foresight. Tambing mung pakilawe itang daratang nung nang masanting mung gawan. E pa man miras, pagsadyan mu na. So, ya pin iting kanu ing pupurian na. Ya pin ing kekatamung common understanding kaniting talimhaga, maralas panaral taya, king puntung pupurian ne ining mapamirayit a katiwala, e uli ning mapamirayit ya, nune atin yang foresight. Pagsadya na itang daratang. Kening tauli kung pamanyuri, kening ebanghelyo, kening talimhagang mebasa, aliwa iti ing mensahe na. Buri yeng pakiramdaman ing mensahe na, na, buri yeng abalu, pakiramdam kung masalese. Masanting ya mensahe kekatamu. Munang dili, anyang abalu na ning makibandi, o ning makwalta. Anyang abalu na ning makwalta, ing sasalaulan na ning kayang katiwala, ing kayang pibandian, pepayaus ne mu. At sinabi na kaya, magumpisa ngening aldo a iti, e da na ka katiwala, uling sasalaulan mu ing pibandian a pigkatiwala ku keka. Gamu karin ing sinabi na. Agpang king istorya, king kaugalian da, ketang minunang panaun a ita. Patse ing metung a katiwala, pirayit ne ing kayang panginuan. Diretsu ya kisukulan. At bayu ya masukul, dakal a dakal panasakitan ne ning makibandi o ning mabandi, no? Ing migtiwala, panasakitan ne, palmuran ne, pantaskulan ne, paninsultuan ne, et cetera, et cetera. Ha? At kaybat pasukul ne. Ya pin ya ning batas ketang minunang panaun, ya pin ya ning behavior, ya pin ning kaugalian ketang minunang panaun, no? Pero ing makapagmulala, e na gewa ya ning makibandi. Sinabi na mu, e na ka maging katiwala ku, uling e ra ka pagkatiwalan, sasalaulan me ing pibandian ku. Magumpisa ngening aldo a iti, e na ka katiwala. So, nanu ing mensahe na nini? Ing mensahe na nini, ya pin itang, nanung gewa na ning mapamirayit a katiwala, semantalanan na ing ganaka na ning kayang panginuan. Semantalanan na ing ganaka na ning kayang panginuan. King nanung paralan? O ita, pirayit ne pin, no? Pepayaus na la rening pikautangan, o ring memanutang kening katiwala, king lagyu na ning makibandi, of course, no? So, sina inyang pepayaus na la ngana, magkanu ing utang mu keng boss ku? Dinala na barilis a laru, ha? O, bili mu keni, mamalagwa ka, 50. O, ika ngana, dinala na kaban a trigu, o, bili mu keni, 80. At siguradung dakal la pa retang gewa nang kinyanan, deng diptanan na nang mayap. Diptanan na nang mayap ban kanita, uling by this time, dening memanandam, o dening mikiutang kening kayang panginuan, balu da ya pa ing katiwala. So, samantala na na ita, pemawasa na ing karelang kautangan, ban mikautang la lub kaya. Ban mikautang la lub kaya. At kaybat, dening taung arening mikautang a lub kaya, potang e ne katiwala, ila ring kumupkup kaya out of utang a lub. So, ya pin ya ning gewa nang puhunan. Ot kasikan a lub gewa nang puhunan, uling agpang mu naman keng tradisyon, ing metung a taung ginawa keng makanyan, mas grabe pa ing parusa na. Dug pa kaya. Uling e ne katiwala, kaybat mig-ak ya pang katiwala, mas doble-doble ing parusang dug pa kaya. Nanung gewa na ning katiwala? Migsapalaran ya. Pigsapalaran na ing ganaka na ning kayang panginuan. Uling maganaka ing kayang panginuan, migsapalaran ya. Gewa na na pin man ining pagkakataun a ini, ha? Pekialaman na naman ining pibandian na ning kayang panginuan. Uling balu na maganaka ya. Uling balu na maganaka ya. He took advantage of the kindness and generosity ning panginuan. He took advantage. At nang milyari, sinambut ya. Sinambut ya. Ha? Uling, e ne ke muanan ning makibandi, pinuri ne pa. Uling, migdisposisyun ya. Dinisposisyun na itang masanting nang kabilian king daratang uli na ning ganaka na ning kayang panginuan. He took advantage of the kindness and generosity of his master. Mig-take yang advantage kanita. Sigalan na. Sinugal ne pin man. No? Sinugal ya. Uling, nung ing mabandi, ing boss na, e ya maganaka, ay, doble ing parusang dug pa kaya. Doble. O nang migsapalaran ya, uling balu nang ing boss na maganaka ya. Ngana wari kekatamu ning Ebanghelyung mebasa. Agyang makananu pa karagul, karakal, kabayat ing kekatang kasalanan, e tamu tatakut makipagsapalaran king Apung Ginu. Uling ing Ginung kekatang kikilalanan is a merciful God. Is a generous God. Merciful, generous God. Loving God. He's a father. Metung yang tatang ing kekatamung boss. Nya agyang mikasala kang anak a karagul, a karagul, e ka pa isira lub, makipagsapalaran ka. Disposisyunan mu itang kamalian a akilala mu. Itang balu mung kamalian, itang balu mung kasalanan a depatan mu, isapalaran mu. Magsapalaran ka. You take advantage of that. No? King Apung Ginu. Ya pin yan ing buri nang ipasiag kekatamu. Na agyang makananu pa karagul, karakal, kabayat ing kekatang kasalanan, e ta pa isira lub king Ginu. The moment na a-realize tamu ing kasalanan a yan, na disposisyunan tamu. Disposisyunan tamu. At ing Ginu, patawaran na katamu. At ing Ginu, tanggapan na katamu. Uling maganaka ya, mapamakalulu, at mapamie. Ing masakit kekatamu, ya pin itang, wa, balu tamung maganaka ya. Balu ta nang maganaka ya. Ha? Balu ta nang sapat na itang sumisi tang kasalanan. Sapat na itang disposisyunan tamu ing kekatang kamalian. Manatili ta pang masya sa buntuk. Manatili ta pang masya sa buntuk. Kalupa da ding eskriba at Fariseo. Precisely, makaparikil ne naman ini. karening eskriba at Pariseo, because of the hardness of their heart. Pepakit na na ning Ginu ing kayang ganaka. Nung makananu nong liguran dening makasalanan. Nung makananu nong didinan pansin ding makasalanan, ding public sinners. Ban kanita, dening tau ngarening migkamali, mabiasa la namang sumising kasalanan at balik lub king Ginu. Pepakit na ita, ing kayang ganaka at pakalulu. Pepakit na. Ba nung agyagkan dening taung atyu king kamalian. Na e la mikakunung tanggapan ing kamalian at maglarin king nanumang kamalian da. At ing Ginu tanggapan na la. E pin ita ing buri nang ipasyag, lalung-lalu na karening kayang kasalang, deng taung e tinanggap kaya, dening eskribas at Pariseo, no? Ing masakit ya pin ita, penamdaman ning Ginu. Pepakit na na ing kayang ganaka. Menatili lang masyas a pusu. At ya pin yan ing sapasyag na naman kekatamu. E tamu buring tanggapan ing mali. E tamu atanggap ing kekatang kakulangan. E tamu atanggap ing kekatang kasalanan. E tamu atanggap ing kekatamung depekto. E tamu bisang magbayu. E ta bisang maglarin. Balu ta neng nung nanu ing mali. E ta bisang maglarin. King kasyasan tang buntuk, karin tamu mipahamak. E uli na ning hustisya na ning Dios. Mipahamak tamu, e uli ning hustisya na ning Dios. Mipahamak tamu, uli ning kasyasan ning kekatang pusu. Balu ta nang ing Dios tamu, maganaka ya, mapamakalulu, malugud, mapamatawad, anting metung a tune tatang, e ta ya pasikasu. E ta ya pasikasu. So, kining ebanghilyung mebasa ngeni, ya pin yan ing buri nang ipayabut kekatamu ning Ginu. Mabiasa tamung magdisposisyun, uling balu tamu, ing kekatang Ginu, maganaka ya at mapamakalulu. Malugud ya kekatamu. E tamu mikekelangan magbayu. Potang a-realize tamu ing kekatang kamalian, e tamu tatakut. E tamu kelangan. Uling ing Ginu tamu, maganaka ya't mapamakalulu. Ing masakit mu, nung manatili tang masyas a buntuk, mipahamak tamu, potang datang ing panaun ning pamanukum. E uli ning hustisya na ning Dios, nune uli ning kasyasan tang buntuk. E tamu bisang larinan, sisian, tanggapan ing kekatang kasalanan. Ing kekatang kasalanan. E pin yan ing gigising na kekatamu ning Ginu. Maganaka ya, mapamakalulu ya, mapamatawad ya. Nanu man ing depatan tang kasalanan, e ta mikakunung sumisi, painggulut, at maglarin. At ing Ginung Dios, tanggapan na katamu. Tanggapan na ing kekatang pamanisi, at saupan na katamung maglarin, maglinis, magbayu king kekatang pangatau. Amen. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios. Talakad tamu pu. Jesucristo, ing talapamilatan ning Dios at ning tau, ipaubaya tala kaya ring kekatang kayadwanan king Ibpa, nga tamung manalangin, Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing mamuntukan king kekatang Iglesia Katolika, manatili la sanang masigasig tupad king karelang katungkulan. Manalangin ta king Ginu. Para karing pamuntuk ning bansa, pagsikapan da sanang mag-ari ing kapayapan at katarungan. Manalangin ta king Ginu. Para karing mangalakal at talapamahala, ing karelang pamagsikap makasaup sana, imbes na maging sagabal king pamagsane king bie karing aral Kristiano. Manalangin ta king Ginu. Para king kekatang komunidad Kristiano, pisanmetung na kata sana ning Eukaristiyang iti king pamitatambayan at pamikakapatad. Manalangin ta king Ginu. Ibpa, nasan mung pamahalan mi ing sablang bage a kekang lelangan, king kabiasnan a binie mu kekami, at king lugud a pigkalub mu karing pusu mi. Sana maging mayap king katiwala, ban atanggap mi ing kekang kayablasan karin banua, manggaman king alang angga. Amen. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat puso, pagkat inibig mo, ngayon'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Tinapay na nagmula sa butil ng trigo, pagkaing nagbibigay ng buhay mo. At alak na nagmula sa isang tangkay ng ubas, inuming nagbibigay lakas. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat puso, pagkat inibig mo, ngayon'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Manalangin kayu, kapatad, ban kanaku at kekayung daun maging katanggap-tanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ing mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, mananu na sanang ing magligtas nang sakripisyu ning kekang Anak a yayampang mi, kapamilatan da ring sakramental a tanda ning pamisanmetung at kapayapan, magdalang pamitatambayan at pamikakasundu karing sabla mung anak. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King kekang lugud, keka yang lelangan ing tau, at inyang mangaintulid yang miparusan, King kekang pakalulu, keka yang kinabus kapamilatan nang Kristo. King kapamilatan na ring anghel at ding sablang koro ning banua, mitmung kapagmulan lang sasamba arapan mu. Ing siwala mi bagasan metung sana king karela, kabang kakanta ring mitmung tula ing dalit ning kekang ligaya, at ngami ngang sasabi. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanyawad mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, bayu na kusang lub dinawa ning bie na king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulu at ngana, kunan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat nang minapun, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne karing kayang disipulu at ngana, kunan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti king kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni ing kaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king mabilug a yatu. Ban miganap iya sa king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Arsobispo, ding sablang obispo, pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pikung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu, ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat makamit king bie alang angga. Ban kambe ning nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, San Agustin a kekaming patulunan, at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at kaya, Dios Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pakalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang painayan at pagsadyan mi ing panyatang a mitmung ligaya, Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, kapayapan lalakuan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan at pisan metungan me agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Iyambang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. I Kristo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat mabalaus keka, dapot king kingkas mung amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ining pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubus ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Pamangan mi aldo-aldo babie mu ngan, tuknangan ming malan mi nanu man ing kailangan mi. Salamat pu, Ginu, salamat pu. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at lingap. Salamat king pakamal mu't pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Padi ning aldo at dimla na ning bulan, tiyup ning angin at kanta da ring ayup, sala ring batuin ning bengi, tatait karing maglakbe. Salamat pu, Ginu, salamat pu. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at lingap. Salamat king pakamal mu't pamaningat. Salamat pu, salamat. Manalangin tamu. Ibpa ming malugud, ipagkalub me kekami ing katawan at daya ning kekang Anak, at ipabayu mu ing kekaming sikanan. Katmuan mu ke sana king espiritu ning lugud, ba king makapag-obrang mitmung kapakumbaban at mamungang mayap a dapat king bie mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin para karing meangu bie. O Dios a Ibpa mi, ing lugud mu miraras karing mabie at karing mete. Pasalamatan da ka king maragul mung pakalulu at lugud. Sinese ming pamilya mi kaniting lugud mu, at ing lugud mung alang kamatayan, ing tayid mi karing kapatad ming meangu bie. Pasalamatan da ka king aldo a iti, para karing sablang meangu bie ming pengari, kapatad, kamag-anak, at sablang dinapat mayap kekami. Tanggapan mu sana iting panalangin mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Litanya para karing meangu bie. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpang atsu banua. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng meangu bie. Dios Anak a mengabus kekami. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng meangu bie. Dios Espiritu Santo. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng meangu bie. Santa Trinidad, metung a Dios. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng meangu bie. Santa Maria. Ipanalangin mu la. Santang Indu ning Dios. Ipanalangin mu la. Santang Birhen ding sablang birhen. Ipanalangin mu la. San Miguel. Ipanalangin mu la. San Gabriel. Ipanalangin mu la. San Rafael. Ipanalangin mu la. Ikong sablang anghel at arkanghel. Ipanalangin yu la. San Juan Bautista. Ipanalangin mu la. San Jose. Ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a patriarka at propeta. Ipanalangin yu la. San Pedro. Ipanalangin mu la. San Pablo. Ipanalangin mu la. San Juan. Ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a apostol. Ipanalangin yu la. San Esteban. Ipanalangin yu la. San Ignacio. Ipanalangin mu la. San Lorenzo. Ipanalangin mu la. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu la. Santa Lucia. Ipanalangin mu la. Santa Barbara. Ipanalangin mu la. Santa Catalina. Ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a martir. Ipanalangin yu la. San Fernando. Ipanalangin mu la. Santa Teresita. Ipanalangin mu la. Santa Teresa ning Calcutta. Ipanalangin mu la. San Agustin. Ipanalangin mu la. Santa Monica. Ipanalangin mu la. San Nicolas. Ipanalangin mu la. Santo Tomas. Ipanalangin mu la. San Matias. Ipanalangin mu la. Santo Domingo. Ipanalangin mu la. San Juan de Sahagun. Ipanalangin mu la. San Padre Pio. Ipanalangin mu la. Ikong sablang santo at santa ning Dios. Ipanalangin yu la. King sablang marok. Ikabus mu la, O Ginu. King bayat ning kekang hustisya. Ikabus mu la, O Ginu. King upaya ning diablo. Ikabus mu la, O Ginu. King gutgut a konsyensya. Ikabus mu la, O Ginu. King lungkut a alang kasing para. Ikabus mu la, O Ginu. King aping e matatda. Ikabus mu la, O Ginu. King dimlang e mayampat. Ikabus mu la, O Ginu. King dulum a makapangilabut. Ikabus mu la, O Ginu. King makapangablad at tangis at ngulangul. Ikabus mu la, O Ginu. Alang-alang king kayumu-yumuan mung lagyu. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king banal a pangabait mu. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king kekang pangabinyag at pamagayunu. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamailasa mu't pangapaku king krus. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king kamatayan mu't pangakutkut. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king maligaya mung pangasubling mebie. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamaitas mu't pamagbalik king Ibpa. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king Banal a Espiritung pigkalub mu kekami. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamagbalik mung mipnung ligaya king kawakasan ning panaun. Pakaluluan mu la, O Ginu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mong kapaynawan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mong kapaynawan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mong alang anggang kapaynawan. Dinan mong alang anggang kapaynawan, O Ginu. Aslagan no sa ning sulu mung alang kapupusan. Manatili la sana king katahimikan. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Dinan mong alang anggang kapaynawan, O Ginu. Aslagan no sa ning sulu mung alang angga. Manatili la sana king kapayapan. Amen. Pangadyan taya pu ing Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi, aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela, at pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan nang Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami't magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, panalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, ipanalangin mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, samantalanan tamu ing kanakan ning Ginu, sisian tala't pengulutan ding kekatang kasalanan. Salamat king Dios. Ginu, karing kekeng meamu a bie, kapayapan keka sang ibie, a kekeng liguran keti king yatu, king kamatayan keka no atyu, a kekeng liguran keti king yatu, king kamatayan keka no atyu. Ginu, para karela kapayapan.